Help von Gott. Wie sent en daut Thema von daut wie wellen de Woarheit kjanen lieren un de Woarheit, dee kaun ons frie moaken un eene sea scheene Ehe to haben. Wie wellen nu ons dän Varsch bekjikjen en Psalm 121, Varsch 1 un 2. Ekj häw miene Uagen opp un kjikj no de Boaj. Von wua kjemt miene Help? Miene Help kjemt vom Harn, dee Himmel un Ieed jemoakt haft. Daut es waut de Kjennich David säd, daut siene Help kjemt von Gott, de Gott waut de Himmel un Ieed jemoakt haft. Daut es de eensje waut de Ehe kaun scheen moaken. Jo. Daut es wua daut mott häakomen. Wie sajen dan veleicht, doa es bloos een Gott, nich? En ons Denkjen es doa bloos een Gott, wäajen daut es waut wie jelieet haben veleicht. Oba veleicht hab wie mea Jetta, soo aus wie ea von räden, von onse Dinja, onse Oabeit un soo wieda, nich? Soo, wan wie daut bloos kloa haben, doa es een Gott, de läwendja Gott, von doa kjemt onse Help. Un dan Leew. Gott es Leew. Gott es Leew, un Leew es daut waut wie en de Ehe brucken. Wan wie aul dise Unjahoolungen, waut wie bat nu jehaut haben, dee wellen toopnämen, dan sent wie Leew. Jo. Wan ekj die leew un du mie leefst, dan erfelt daut, daut Leewen un daut Respakjten un daut Unjadon sennen un daut Leiden un aules waut wie von jerät haben, daut kjemt unja, wan wie ons om sikj goot sent, dan doo wie daut. Wan jie aul daut äwaje vejäten, dan hoolt dit eene Dinkj em Denkj, Leew. Gott es Leew, un wan wie Gott en ons haben, dan woa wie ons om sikj leewen, un dan daut woat de Ehe aul scheen moaken. Leew moakt de Ehe bloos scheen. Leew moakt ons lachen. Leew moakt ons scheen gonen toop haben. Leew moakt daut, daut wie ons unjarenaunda respakjten, un soo Leew es daut waut ons fält. Waut, wan doa nich Leew es? Wua kjrie wie dee häa? Well, dee kjrie wie bie Gott. Dee kjrie wie bie Gott. Wan doa nich Leew es, wan ekj nich Leew hab, dan kaun ekj nich Leew jäwen. Un daut es woo wie sajen, wie motten dit bie Gott sieekjen, daut Gott es Numma eent. Un Gott es Leew. Un soo wie motten ons loten oppfellen bie Gott met Leew. Un wan ekj nich Leew hab, dan kaun ekj uk nich Leew jäwen. Oba how about wan ekj mie bie die lot oppfellen? Wan ekj nich Leew hab, du saust mie mol leewen, dan woa ekj jeleeft feelen un dan woa ekj die uk leewen. Dee Leew rieekjt nich too. Een Partner woat daut niemols erfellen kjennen. Daut jeit nich, daut jeit to eene jewesse Tiet, daut du veleicht woascht soo feelen, daut schauft fein, oba opp Lenj schauft daut nich. Dee Leew es nich dee Leew waut die werkjlich fält. Un doano, een Partner es niemols vollkomen. Dee kaun niemols de volle Leew jäwen. Jo. Dee woat emma Fäla moaken, daut een Mensch sikj doch nich woat erfelt feelen. Un daut waut ekj jrod säd, kaun leicht oajch vestonen woaren. Ekj säd, daut es nich waut die werkjlich fält. Die fält miene Leew. Oba daut es de Punkt, de ieeschte, daut jratste, motst du selfst bie Gott sieekjen, nich? Du motst de Leew von Gott feelen un kjanen, toom daut du miene Leew kaust aunnämen, nich soo? Soo, enne Städ bie ons Partner no Leew sieekjen, sell wie bie Gott no Leew sieekjen. Un wan wie bie Gott de Leew nämen, dan kjenn wie dee bedingungslos wiedaräkjen. Dan fält daut nich aun, daut du mie ieescht woascht leewen, wiels dan hab ekj Leew, ekj sie jeleeft, ekj weet, daut Gott leeft mie, soo aus ekj sie. Un dan kaun ekj die leewen. Soo, bedingungslos. Waut meent bedingungslos? Daut meent, ekj woa nich ieescht luren, daut du woascht leewen. Ekj woa leewen. Wan wie beid met Gott siene Leew jefelt sent, dan kjenn wie beid bedingungslos Leew jäwen, nich? Un de bedingungslos, daut meent, ekj bruck nich luren, du brukst nich luren, wie brucken beid nich luren, wie jäwen beid, onen daut wie luren, nich? Jo. Un oba wan wie ons befrieen, dan hab wie väl mol daut em Senn, daut nu woa ekj emma erfelt sennen, wiels nu hab ekj somebody waut mie leeft. Un oba daut felt sikj boolt ladich. Un daut hab wie selfst beläft un daut hab wie uk von aundre Couples jehieet, daut dee sent äwa däm Baten uteneen jefollen jewast, bat see daut mau eemol enjeworden sent, wie woaren ons niemols erfellen kjennen. Wie motten beid onse Jemeenschoft haben met Gott, wua wie de Leew häanämen. Un dan kjenn wie ons unjarenaunda leewen. Un dan mott eemol kaun de Ehe schaufen, dan kaun dee jesunt sennen, dan kaun dee bleejen, dan kjenn wie lachen un wie kjennen mootich sennen. Wiels Gott es onse Help. Gott es dee, waut ons en Leew toopbrinjt. Jo, krakjt. Soo wia Gott Numma eent. Un Gott es dee, waut ons Leew jeft, waut ons goot es. Un woa wie ons von Gott leewen loten, woa wie de Leew aunnämen un dan de Leew wiedaräkjen. Soo, hia hab wie eene Froag. Woo rikjt dien Schweet? Hast du mol jerikjt? Wuarom frajchst du? Waut haft daut met Leew to doonen? Hia es een Varsch en Lukas 6, Varsch 44. De Bibel rät von Schweet. No, daut es äwent nich soo. Oba wie woaren dis Varsch mol läsen. Een gooda Mensch woat ut daut Goode en sien Hoat Goodet ver dän Dach brinjen, un een schlajchta Mensch brinjt von daut Schlajchte ut sien Hoat Schlajchtet ver dän Dach. Soo, hia sent twee groote Veschiedenheiten. Daut Goode un daut Schlajchte. Soo, daut kjenn wie sajen, daut es soo veschieden, nich? Un wua kjemt daut Schlajchte häa, waut ekj doo? Von em Hoat. Von em Hoat. Soo, een gooda Mensch brinjt daut Goode rut von ut sien Hoat. Woo kjemt daut Goode em Hoat nenn dan? Dee nemt daut bie Gott. De Bibel sajcht, wie sellen ons Senn ernieren, un de Senn es met een Hoat toop jeknekjt, wan wie hia bie ons denkjen, ons Kontroll, doa Goodet nenn pompen, kaun wie veleicht sajen, un Gott sien Wuat es Goodet, daut es de Woarheit, un daut es Goodet, daut es Läwen. Un soo, wan wie doa Goodet nenn doonen, dan woat ut em Hoat Goodet komen. Un daut aundre Varsch sajcht, wie woaren en lota noch läsen, daut waut em Hoat es, daut kjemt em Mul rut, nich? Oba anyways. Daut es krakjt daut Varsch hia opp em Enj. Oh, kjikj mol, hia es et krakjt, jo. Wiels wuavon daut Hoat voll es, rät daut Mul. Un soo, daut Goode, waut wie doa bennen haben, daut woat uk em Mul rutkomen. Un krakjt soo daut Schlajchte. Wan wie een Dach äwa een bloos daut Schlajchte denkjen von ons Omsicht, von ons Partner, ooda soogoa von aundre Menschen, daut Schlajchte kjemt uk em Mul rut. Doa sent Menschen, dee räden bloos een Dach äwa negativ un Schlajchtet, nich? Daut, woo rikjt dien Schweet? Daut es de Froag, woo rikjt dien Schweet? No waut rikjt daut? Es daut daut Goode, waut doa rut kjemt, ooda es daut daut Negative, daut Schlajchte? Daut, waut du best, daut woaren de Menschen enwoaren, nich soo? Okay. Wan du schweetich rikjst, daut woaren de Menschen besied mie rikjen, daut woo mie rikjt. Un daut es daut ennelje Läwen krakjt soo, nich? Soo, en aundre Wieed, wan ekj daut en mien Senn faustnäm, daut Gott leeft mie. Un ekj doa väl äwa denkj, Gott leeft mie. Dan woat mien Hoat voll von Leew. Un dan woat de Leew ut mien Läwen rutkomen. Un wan du daut uk deist, dan kjemt ut ons beid Läwen Leew rut. Un dan es et soo, wan ekj woa aul von Gott jeleeft, dan kjrie ekj noch von die jeleeft, wiels du holst, du brinjst mie daut. Daut es, wan ekj bloos äwaran von Leew. Jo. Un dise Leew von Gott, waut du von Gott kjrichst, wan du met Gott jeknekjt best, ooda wan du Gott siene Leew aunnemst, daut es enne Wajch jesajcht aul jenuach fa dien Läwen, daut du een scheenet Läwen kaust haben, onen daut ekj die leew. Wan ekj die leew, daut es dan noch bowen opp. Daut moakt daut bloos noch vollstendja. Un soo es daut fa jieda Mensch. Soo es daut fa jieda Mensch. Dise eene Fru, waut mie daut mol vetald, daut äa Maun deed nich Bibel läsen. See deed emma, un see wull jieren haben, daut äa Maun sull uk mol enne Bibel läsen, sull uk mol aule Dach un nich bloos selfst Bibel läsen, oba uk de Famielje aunleiden met Bibel läsen. Un dee deed nich. Dan äwa däm säd see, dan bruck ekj uk nich. Un daut es. Un dan jinkj mie soo, wua woascht du dan diene Leew häanämen toom jäwen, wan hee sikj dee nich mol von Gott nemt, dan kaust du dee nich von am nämen. Un du dee dan uk nich von Gott nemst, woo saul june Ehe dan schaufen? Jo. Jie motten beid. Un du kaust nich doano seenen, daut dien Partner woat. Daut woat niemols schaufen. Oba jieda eena kaun fa sikj selfst de Leew bie Gott nämen. Un daut auleen rikjt too. Un dan, wan dee beid doonen, dan es et bloos noch een Äwaschälen von Leew. Un wie wellen äwaschälen von Leew. De Bibel lieet ons lenj han, daut wie sellen dän Näakjsten leewen. Nich bloos onse Ehe, wie sellen dän Näakjsten, wie sellen Leew wiedaräkjen. Un soo, wie wellen äwaschälen von Leew. Un daut es soo een, wie von räden, woo rikjt dien Schweet? Best du voll Leew, daut daut äwaschält, ooda rikjt die schlajcht? Un soo, wie wellen jiedem eenen Moot toospräakjen, sieekj diene Leew bie Gott, fell die met Gott siene Leew, un dan doo toop aus eene Ehe Leew wiedaräkjen no aundre Menschen. Mie felt dan bie von dise eene Tiet, waut ekj mie met eemol soo feeld, du fungst nuscht Goodet en mie mea. Daut späad sikj soo, de Wäakj äwa wia noch bloos soo jewast, du sajchst bloos daut, waut du nich jleichst von mie. Like, aul daut Negative sajchst du. Un ekj wunda, waut haft jeendat met mienen Maun? Wäajen sitt dee nu bloos mie Negatiewet? Saj de Menschen daut nich. Okay, oba ekj woa noch wieda räden. Dan opp eemol felt mie bie, how about Gott? Wua es Gott jebläwen en mien Läwen? Dan wort ekj mie eenich, ekj wudd fresch Gott sieekjen. Wan ekj wist daut aul, daut wan du mie nich de Leew jeefst, ekj must mie dee bie Gott sieekjen. Un soo, dan funk ekj aun met Gott to räden un ekj säd, ekj weet, du leefst mie. Ekj weet, du sitst nich bloos daut Negative en mie. Soo, ekj woa mie aunnämen aus eene wieetvolle Persoon, wan ekj uk nich dise Leew hia feel. Un ekj woa doaraun denkjen, daut ekj sie väl wieet, ekj sie jeleeft, Gott leeft mie. Un ekj haud een poa Doag soo staut, well, bat en de näakjste Wäakj, dan opp eemol jinkj mie soo, wäajen sitt du dise Wäakj bloos daut Positive von mie? Dan wort ekj en, daut wia miene Enstalunk. Ekj haud soo jefeelt, daut du mie nich leefst, wäajen ekj mie nich mea jeleeft feel bie Gott. Daut wia goanich du, waut doa soo wia. Daut wia miene Enstalunk un dan opp eemol feeld sikj mie daut soo. Oba aus miene Enstalunk sikj endad, daut ekj de Leew von Gott feeld, dan feeld sikj mie soo, du leefst mie uk. Soo daut schauft beid Wäaj dän Wajch. Jo, dit es een sea interessauntet Dinkj. Sea foaken, wan een Mensch sikj nich jeleeft feelt von sienen Ehepartner ooda von Menschen rom sikj, de Uasoak sea foaken es, de Mensch selfst nemt nich de Leew von Gott aun, nich? Soo, doawäajen daut gaunz wichtichste wada es, daut wie ons bie Gott loten fellen, daut wie Gott siene Leew aunnämen. Fellen es veleicht eene Sach, oba daut wie de Leew aunnämen. Gott leeft ons, Gott es ons goot. Wan wie de Leew aunnämen, dan kjenn wie uk de Leew aunnämen von ons Partner. Wan wie Gott siene Leew nich aunnämen, dan kjenn wie de Leew uk nich aunnämen von ons Partner. Ekj weet, ekj hab foaken soo jedocht, du sust mol opphieren met heichlen. Irjentwoo, ekj kunn de Leew nich aunnämen, waut du mie jäwen wurscht. Oh. Wan ekj die Leew bewies, dan feelt sikj die soo, daut wia eene Heichlerie. Jo. Okay. Un daut haud nich met to doonen, daut du heichlen deetst, daut haud met to doonen, ekj kunn de Leew nich aunnämen. Un daut kjemt wada trigj doahan. Ekj mott bie Gott de Leew, Gott siene Leew aunnämen, toom daut ekj diene Leew uk kaun aunnämen. Un dan wudd ekj veleicht jesajcht han, du leefst mie nich. Du leefst mie, oba ekj kaun et nich aunnämen, wiels ekj hab nich de Leew von Gott. Soo, woo sitt daut, de Leew aunnämen von Gott? Ekj weet, fa mie un die es daut, wie drinkjen zemorjes toop Mate. Un wie sent oba gaunz stell, wie haben bloos jieda ons ieejne Tiet met Gott. Na, wie aundre met eemol, dan saj wie waut, waut ons väl wieet es ooda irjentwaut. Oba mieeschte Tiet sent wie bloos stell, ekj hab miene Bibel ver mie ooda mien Buak, wua ekj schriew. Un du hast diene Tiet met Gott un gaunz stell hab wie doa bloos de Jemeenschoft met, wua Gott to ons rät, wua wie to Gott räden. Un wua wie ons doa nenloten, daut wie sent väl wieet bie Gott. Un dan sent wie reed toom wieda. Oba ekj weet, fa Menschen es daut veschieden. Some kjennen sikj nich de Tiet nämen, wäajen kjliene Kjinja, ooda soo waut es daut, dan kjenn wie uk nich soo goot. Some doonen daut derch Musikj, ooda waut hast fa Ideeen, woo wie ons de Leew aunnämen kjennen von Gott? Een Dinkj es de Woarheit seenen, de Woarheit kjanen, un daut es en Gott sien Wuat, daut de Gott leeft ons. Soo, wie haben Trubbel doamet, un ekj hab selfst sea doamet jestruggelt. Tieden, daut ekj lang äwahaupt nich de Bibel laus, ekj hab nich no Tiet oppjepaust, ekj well sajen fa Joaren. Oba aulmost daut ekj weinich Wuat en de Bibel jeläst hab. Un ekj wia een Christ, un ekj läwd mien christlichet Läwen, ekj fua no de Kjoakj, un ekj jleewd en aules toop, oba ekj laus nich en de Bibel. Daut feelt sikj eefach soo aus daut Läwen, daut drieecht opp. Daut Läwen, daut drieecht opp un daut feelt sikj no nuscht, wie sellen goanich no Feelungs läwen, wie sellen em Gloowen läwen. Oba daut Wuat Gottes, de Bibel, dee jeft ons Läwen. Daut es soo aus wan et fresch woat. Ekj haud daut een poa Sauz met. Eemol dan strenjde ekj mie aun un dan laus ekj en de Bibel un daut späat sikj dan tietwies soo, daut meent nich väl, oba ekj strenj mie aun un läs anyway. Un dan met eemol no eene Tiet, dan kaun ekj daut feelen. Ah, dit es äwent Läwen, waut mie daut jeft. Dan met eemol dan läs ekj wada ut un dan lot ekj daut wada toch un dan feelt sikj daut wada soo, daut drieecht aula opp. Daut feelt sikj soo drieech. Un dan strenj ekj mie wada aun un daut jeft bloos wada Läwen. Soo, ekj wudd jiedem eenen Moot toospräakjen, Mana besondasch. Strenjt junt aun, sieekjt jun Läwen en Gott sien Wuat. Daut es de Woarheit un daut brinjt Läwen. Strenjt junt aun. Wie sent de Leida, wie sellen de Leida sennen. Wie sent nich aula veleicht nich, oba wie sellen de Leida sennen em Heim. Un wie sellen ons, de Grunt saul de Bibel sennen. Soo strenj junt aun, läst en de Bibel, wiels daut brinjt Läwen. Un daut es waut mie väl halpt, daut ekj mie aunstrenj. Un fa ons es daut om zemorjes Tiet nämen un doa jemietlich sitten un de Bibel läsen. Doa finj ekj daut Gott eene Leew haft fa mie. Wan daut nich emma to spieren es, dan em Gloowen läwen. Un waut du sajchst, daut daut Läwen dan oppfrescht, daut es de Leew, waut doa oppfrescht, daut es Fräd, waut doa oppfrescht, un daut es Krauft, waut doa oppfrescht. Jo. Soo stal die väa, woo june Ehe wudd sennen, wan du aul diene Leew, aul diene Fräd, aul diene Krauft von Gott nemst, latst die fellen soo väl, daut du een scheenet Läwen hast. Un wan dien Partner nich mootich es, dan hast du noch jenuach, om dän mootich moaken, enne Städ daut du die latst raufrieten. Un dan, wan dien Partner uk noch deit, daut dee die uk noch de Leew dän Wajch jeft. Waut jeft et dan fa eene Ehe? Bedinjungsloose Leew. Seenen wie ons daut näakjste Mol.